Kommuneqarfik Sermersuumi missingersuutit akuerineqarput. 2,4 milliardit koruunillu assigiinngitsunut atorneqassallutik. Kommuni tamakkerlugu innuttaasunut sullissinermut suli pitsanngorsarusuppugut, kisianni aamma Kommuneqarfik Sermersooq tamarmiusoq ineriartortoq. Sisamanngornermi decembarip ulluisa sisamaanni Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Nunatsinni kommunimi inuttunerpaami aappaagumut missingersuutinut isumaqatigiissut akuerineqarpoq. Innuttaasunik sullissinerup pitsanngorsarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi ukkatarineqassaaq. Juullereerpat ukiortaarlu aallartereerpat ukiup ingerlanerani aningaasaliiffigisassat kommunimi kommunalbestyrelsimi ilaasortat isumaqatigiissutigaat. Kommuneqarfik Sermersuumi 2,4 milliard koruunit atorneqassapput. Kommunalbestyrelsimi ukkatarisorujussuusimavarput aamma ukioq mannamut ukiut tullissaanullu innuttaasunut sullissineq pitsanngorsarnissaa. Kommuni tamakkerlugu innuttaasunut sullissinermut suli pitsanngorsarusuppugut, kisianni aamma Kommuneqarfik Sermersooq tamarmiusoq ineriartortoq. Missingersuutinut isumaqatigiissut Inuit Ataqatigiinniit, Demokraatinit, Siumumit Naleqqamiillu atsiorneqarpoq. Kommunimi illoqarfinni nunaqarfinnilu suliniutissat assigiinngitsut akuersissutigaat. Kommuni Tunumi nutaanik suliniuteqarpoq. Ittoqqortoormiuni illoqarfimmi aqutsisoq taavalu aamma driftleder pilersitsissaavarput. Akisussaaffimmi siammarterinerput pimooruttorujussuuarput. Taannalu aamma ukiuni tulliuttuni piuartissaalluni. Tasiilap nunaqarfiini kommunip allaffiini sulisunik aamma ilasaqassuugut. Taamatullu aamma Tasiilami materialekort allinissaa aningaasaliiffigivarput. Kommuneqarfik Sermersooq 24.600 missaanik innuttaqarpoq. Taakkunanilu amerlanerpaartaat tassalu 20.000-it sinnerlugit Nuummi najugaqartuullutik. Nuummi najugaqartut kommunimi suliniutit nutaat suut malugissaneraat borgmesteri aperaarput. Nuummi nunagissaaneq aamma peqqitsissaavoq soorlu qeqertanut. Nuup bussi immikkut aamma nutaanik bussitaarnissaanut aningaasaliivugut. Kalaaliaraq nutarterneqartussanngorpoq aamma. Aqquserngit aaqqissortuarnissaat taakku aamma aningaasaliiffigeqqippagut. Nuummi atuarfik Inussuk aappaagu aggustimi atulernissaa pilersaarutaavoq. Paamiuni Qeqertarsuatsiaanilu atuarfiit iluarsartuunneqarnissaannut aningaasanik aamma immikkoortitsisoqarpoq. Assersornikuupput pingasut. Tassa meeqqat piffinni tamanna atuarfeqarnissaa soorunami qulakkeertissaavarput. Aamma Qeqertarsuatsiaani ukiorpassuit utaqqinikuupput, taamaammat massakkut aamma taanna aningaasaliiffigivarput. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat aalisarnermut tunngatillugu ineriartortitsinissamut aamma isumaqatigiissuteqarput. Kommunimi umiatsianut iluarsartuussivinnik puttasunillu pitsanngorsaanerit suliniutiginiarneqarput. Sermersuumi umiatsiaararsortut eqqarsaatigalugit pitsanngorsaanissaq pisariaqartorujussuuvoq. Taamaammat aamma umiatsialeriviinut immikkut iliuuseqarnissarput takorloorparput. Atortut tungaatigut amigaatigineqartut aamma aaqqiissuteqarfigalugit. Taakkulu saniatigut aamma puttasoqarnikkut iluarsisisissaavugut. 2026-mut missingersuutinut isumaqatigiissut kommunip nittartagaani Sermersooq GL-imi atuarsinnaavat. Europami naalagaaffiit peqatigiit aatsitassanik qaqutigoortunik piiaanissamut periusissiaat EU-kommissionimiit ippassaq akuerineqarpoq. Periusissiaq Resource-EU-mik taaguuteqartoq immikkoortortaavoq ujarassiornermut atoqqiisarnermut assigiinngitsunillu suliniuteqartoq. Periusissiap akuerineqarneratigut nunani EU-mut ilaasortaasuni nunallu EU-p suleqatigisartagaanut aatsitassarsiorfissanut aningaasalersuinikkut EU tapiisinnaanngorpoq. EU-mi pisuussutinut periusissiaq nutaaq eqqortup tungaanut alloriarneruvoq annertoorujussuaq. Siusinnerusukkut EU aatsitassarsiorfissanut toqqaannartumik tapersiisinnaasimanngilaat. Tamannalu aatsitassanik pissarsiniarnerup siulliuniarfigineqarnerani ingerlasumi aporfiusimavoq. Kalaallit Nunaata tungaaniit periarfissat EU-kommissionip maannakkut akuerisaa taperserlugu akueraarput. Periusissiap nutaap taassuma atuutilernerani nammineq aningaasaatinik aallarniutissatut Tunumi Malbjerg suliniummi Greenland Resource A/S-imik suliaqarfigineqartumi tapersiiniarluni EU aalajangerpoq. Niuernikkut aningaasarsiorniartarneq tatisimaneqarpoq. Aammalu aatsitassarsiorluni suliassarpassuit aallartinnissaminnut pisortanit tapersiivigineqarnissamik imaluunniit tapersersorneqarnissamik pisariaqartitsipput. Taamaattumik maannakkut toqqaannartumik aningaasaliisoqarsinnaalernera Kalaallillu Nunaanni suliniuteqartoq taperserneqartussanut ilaanera nutaarsiassaavoq tusarluarnartorujussuaq. Aatsitassarsiornermik suliaqarnerput ataatsimut isigalugu, kisianni aamma Greenland Resources suliassaanut immikkut tamanna tatiginninnermut takussutissaavoq. Europap aatsitassat qaqutigoortut pissarsiarisartagaasa 98 procentii Kinaminngaanneersuupput. EU-lu nammineq pilersuinermi pituttorsimannginnerulerniarluni periusissiorpoq. Illoqarfinni mikinerusuni soorlu Kangaatsiami imaanut uuliakoortoqartillugu atortumik peqannginnera Kommune Qeqertalimmi borgmesterip ajuusaarnarinerarpaa. Qaammat kingulleq Kangaatsiami Nukissiorfiit katillugit 27.000 literinik uuliakoorpoq. Taama annertutigisumik tassa katillugit 27.000 literinik Kangaatsiami uuliakoortoqarnera ajuusaarutigineqarpoq. Siullermik soorunami uggornarpoq taama annertutigisumik uuliaarloortoqarmat, ajuusaarnaqaaq, neriuppunga taama pisoqaqqissanngitsoq. Siullermik novembarip 18-ianni uuliamik maqitsissutip ajutoorneratigut 24.000 literinik uuliakoortoqarpoq. Novembarillu 25-ianni 3.000 literinik uuliakoortoqarluni. Uuliap annersaa imaanut kuusimanissaa ilimagineqarpoq. Kangaatsiamilu upalungaarsimasut atortorissaaruteqanngillat. Tassa Kangaatsiami atortunik taamatut pisoqaqqeriataarnissaanut atortussanik massakkut piniartoqarpoq. Siuliani aamma uuliaarloortoqarmat atornikuugamik atortuutaat taava nutaanik peqartariaqarlutik aamma taakkua massakkut isumagineqarput apuunnissaa Kangaatsiamut. Kangaatsiami Arsussaasiviup maqitsissutaata ajoquteqalersimaneratigut uuliakoortoqartoq Nukissiorfiit Qeqertarsuup Tunuani immikkoortortaani pisortaq Uinnguaq Lyberth KNR-imut nassuiaavoq. Tanki immigassaq ulikkaarpat nammineerluni unittussaagaluaq ajoquteqalersimasoq Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortap David Lyströmip oqaatigaa. Upalungaarsimasulli borgmesterip iliuuseqapallassimanerarpai. Pisut nalaanni soorunami Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimasut suliaqapallassimapput, siuliani uuliaarloorneq iliuuseqarfigipallassinnaassimavaat, unali kingulleq pisoq unnuakkut pisimavoq imerlullunilu silataarluni. Upalungaarsimasullu isumannaallisaanik pissutigalugu iliuuseqarsinnaasimanngillat, kisianni sulisimanerat assoruunersualaarpara. Iliuuseqapallassinnaanerlu pingaaruteqarsorinеqarpoq. Tassa soorunami ila tamatigut isumannaatsumik iliuuseqartarnissaq sulinermi sumiluunniit qitiusarpoq, kisianni aamma pisoqariataarsinnaasarmat taamaammat atortussat piareersimanissaat pingaaruteqarpoq. Kangaatsiami assingusumik pisoqaqqeriataassagaluarpat pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik iliuusissanik pilersaaruteqarnersoq paasiniarparput, sulili akissuteqanngillat. Naalagaaffeqatigiinnerup ilisimasaqarfiginerulernissaa sulissutiginiarlugu Folketingimi 30 millionit koruunit atorneqartussanngorput. Også lokalt, så det ikke kun bliver i Nuuk, men at det bliver rundt omkring. Aningaasat siorna immikkoortinneqarput. Danskit naalagaaffiat ukiumut 10 millionit koruuninik immikkoortitsisoqartalernissaanik aalajangiimmat. Aningaasat immikkoortinneqartut naalagaaffeqatigiinnermut ilisimasat annertusisarnissaannut suliniutinut atorneqarnissaat siunertaavoq. Maanna aningaasat qanoq agguataarneqassanersut aalajangerneqarsimalerpoq. Aningaasaliiffiginnittussat ilagaat Arctic Sound aamma Suialaaq Arts Festival. Og jeg synes, det er vigtigt, at man får nogle kulturarrangementer, som kan være med til at Piorsaarsimassutsimut tunngasunik aaqqissuussat pingaaruteqarput, ataatsimoortitsisunik aammalu kalaallit piorsaarsimassutitsinnik siammarterisut. Pioreersunik ingerlalluartoqareerpoq, taakkulu tapersersorluarusuppagut. Aaja Chemnitzip aamma ataatsimoornerup ukkatarineqarnissaa pingaaruteqarnerarpaa. Det er vigtigt, synes jeg, fordi vi har haft et valg. Vi har også haft en Trump, som har Pingaaruteqarsoraara qinerseqqammernerput pillugu, aamma Trumpip ataatsimuussuserput unammillernikuuaa. Isumaqaraluarpunga ataatsimuussuseq kalaallit inuiaqatigiinni pigigipput. Avissaartuutsitsinermik pilersitsisoqarpoq, taamaammallu isumaqatigiiffigisinnaasatsinni ataatsimoortariaqarpugut. Tassaavorlu piorsaarsimassuserput taanna samminerorusoqarput. Folketingimit nunatsinnut ukioq manna aningaasaliissutit immikkut ittumik amerlapput. Taakku ministeriunerup Mette Frederiksenip aamma Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip nunatsinnut immikkut 1,6 milliardit koruuninik aningaasaliinissamut septembarimi isumaqatigiissuteqarneranni annertunerpaalerpoq. Nunatta sammineqangaatsiarnera isumaqatigiinniarnermut malunniutaangaatsiartoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Det har jo været et år, hvor ting har været nemmere. Det har været lettere at få større Ukioq manna isumaqatigiinniarnerni akuersititsiniarnerit ajornannginnerusimapput. Kalaallit Nunaat sammineqangaatsiarnikuuvoq. Kisianni aamma ukioq manna immikkuullarippoq. Tamannalu takoqqinnaviarunanngikkipput isumaqarpunga. Ullut ataasiakkaarlugit unikkiartortumik Kalaallit Nunaat soqutigineqarluarpoq. Mellem Grønland og Danmark, hvem der skal betale for det. Nunattalu soqutigineqarnera Folketingimi ilaasortap atorluarniarsarisimavaa. Og derfor oplever jeg også, at det har været ekstremt vigtigt for os i den her valgperiode at sikre så mange Taamaammallu uani qinigaaffimmi uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq sapinngisamit nunarput pillugu angusaqarluarnissaq. Nunattami inissisimaffia ajunnginnerpaaffissaminiippoq. Danskiniit allamiuniillu nunarput ukkatarineqarpoq. Tamannali mumeriasaarsinnaavoq sumulluunniit sammivilimmik ingerlalerluni. Tak. Også tak for gentagelsen, så jeg kan give et mere klart svar. Nunarput pillugu soqutiginninnerujussuaq Aki-Matilda Høegh-Damip aamma malugaa. Christiansborgimi Kalaallit Nunaat pillugu aatsaat taama oqallittoqartigaaq, taanna oqarpoq. Putinip talittarfeqarfik Donbas aamma Sortehavimi nunap immikkoortua oqaluttuarisaanermut pingaarutilik tiguarniarsarai. Nunat Ukrainep sakkutuuinit ullumikkut aqunneqartut siusinnerusukkut kingusinnerusukkulluunniit Ruslandimit tiguarneqassapput, sakkutuut atorlugit imaluunniit ukrainermiut sakkutuui namminneq tunuarpata. Они же на стороне войны. Ruslandip præsidentia Putin Ruslandip nutaarsiassaqartitsiviisa naalagaaffimmut atasut naapertorlugit sisamanngornermi ullaakkut taama oqarpoq. Nunat immikkoortui taakku pinngitsaaliissummik aniguisissinnaavagut imaluunniit ukrainermiut sakkutuui nunanit taakkunannga qimaguttariaqarput sorsukkunnaarlutillu. Ruslandip præsidentia Ritzau naapertorlugu taama oqarpoq. Russit Sortehavip eqqaaniittut Odesa ullaaq manna saassuppaat. Inuillu ikinnerpaamik arfinillit ikilerneqartut sakkutooqarnermik aqutsisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Australiami inuusuttuaqqat 16-iataallugu ukiullit illersorniarlugit inuit attaveqaqatigiittarfiinik ilaatigut Facebookimik Instagramimillu atuisinnaajunnaartussanngorput. Atuisunik piiaaneq aallartereerpoq, sapaatip akunneratalu tulliani tassa decembarip qulingat tikitsinnagu angumersiniaasoqarpoq. In one week, Australia Australia nunarsuarmi siullersaalluni inuit attaveqaqatigiittarfiinik atuisut 16-inik ukioqalereersimanissaat sapaatip akunnerata tulliani atuutsitsiussanngorpoq. Attaveqatigiinnermut ministerip oqarnera naapertorlugu assersuutigalugu Facebook Instagramilu killilersuinermik malinnaanngippata unioqqutitsisoqarpalluunniit 33 million dollars tikillugit akiliisitsisoqarsinnaavoq. Soorlu aamma Danmarkimi meeqqat inuusuttuaqqallu 15 ataallugu ukiullit angajoqqaaminnit akuerineqaqqaarlutik inuit attaveqaqatigiittarfiinik atuisinnaanissaat Danmarkimi naalakkersuisut isumaqatigiissutigigaat Ritzau novembari aallartilaartoq allaaserisaqarpoq. Isumaqatigiissummili meeqqat 13-inik ukiullit angajoqqaat akuersisimappata periarfissaassasoq ministeriuneq Mette Frederiksen oqarpoq. Taavalu allarluinnarmut. New Zealandimi imerniartarfimmiut nalinginnaanngilluinnartumik pulaartoqarput. Puiseerannguaq imerniartarfimmut iseriasaarpoq tunuani angutip tujuulummik iluatsinngitsumik ungoorniarsarigaluarpaa. Sulisut siullermik isumaqarsimagaluarput qimmiusoq sunaaffali puiseerannguusoq. Qujanartumilli puiseerannguaq pitsamik kapisilittalimmik nerlersorlugu isumannaatsumik uunga karsimut isertippaat kingornalu nakkutilliisunit isumagineqarluni. Bye bye. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Silassaqareerpat unnuk mannami atuagaq nutaaq Uangaanatimiga atuakkiortoq pulaartoralugu sammineqassaaq. Isiginnaarluassamaarisi unnussiorluarisilu.